Ang atong katuyuan ini atong pagbuhi ng mga atong mga manok guys, dili kay ingon nga at kit ato kini ginegosyo. Dili negosyo ang atong katuyuan ini kun dili haron kita maka produkto kitang itlog para magamit nato sa inadlaw-adlaw nato nga pangkalamiton. Dili kay mingon nga negosyo ang atong katuyuan ini. Usa sa hinungdan ang natay itlog nga magamit. Dili na kita makapalit sa tindahan kay kung magpalit pa kitag mga itlog sa tindahan, baling mahala kayo. Nanadaan tagdusi ang buok ang itlog. Ug mogamit kitag 5 ka itlog, mag 60 daan pesos ang adlaw nato. Ya. Kulangon naman nato gani ng 5 ka buok itlog kay pero bayabay man kitang mogamit. Usa moy atong katuyuan ini nga nagbuhi kita mga manok haron jud kita nga nana kitay mga itlog nga atong magamit matag adlaw. Dili na kita magpalit sa tindahan. Ingon ang atong katuyuan ini pagbuhi sa atong mga manok. Dili na ta magkwenta nga negosyo alakansi ba kita o dili ba. Ang importante nga kitay itlog nato nga magamit sa atong inadlaw-adlaw nato nga panggalamiton. Kay kung makagamit kita pulo ka itlog daan sa kadlaw 120 daan kana kun atong paliton sa tindahan kaysa ato arang gamit diri makapagusto pa kita ug organic pa jud nga itlog ang atong magamit kay walay halo nga mga chemicals ang atong ipakaon kanilang mga feeds mao nga maka save jud kita ug buot taon dili ra nato naon nga mangnegosyo ta kay atoy baligya kun naay masubra nato sa atong mga itlog ato jud kining igumon ug atong ibaligya kung sobra nato sa atong panggamit. Pero ang importante nga manaat kita magamit jud sa adlaw-adlaw nato nga panggamiton. Ikado po nato ini guys ato pong purpose nining pagbuhi og mga manok upload sa atong pag-vlogs nato. Mo po na usapon nato sa katuyuan ini. Dili ra kay ang pagpaitlog kay nini mo ato ang tuyo napo kitay ma-upload kay mo pa man kini atong gi-upload sa pagkakaron kay wa pa man kita kabalik sa atong kaning fishing adventure nato kay mo may ato ang upload kani ang fishing adventure nato pagpangisda kung makabalik na kita adto na pud kita sa kadagatan upload og mga video nato adto na pud kita magkuha sa ato ang pagpangisda. Ingon na siya na ang purpose nato nini atong pagbuhi og mga manok guys. Mo na mga inungdan nga kita nagbuhi jud ini ang ato nga purpose nga nakita itlog nga magamit nato sa inadlaw-adlaw nato nga panggalamiton. Dili na kita makapalit sa tindahan kay kung magpalit kita sa tindahan sa pulo ka buok itlog 120 na daan kana kay sa ato ra jud produkto dako jud kitag ma save nato kay dili parang gani maurot nato ang atong itlog. Yun na siya na guys ang katuyuan nato nini maka-upload patag video makagamit patag mga itlog nga atong konsumo sa matag adlaw. Yun ini ang atong purpose pagbuhi nining mga manok guys. Wala ra kita maguna-una nga mangnegosyo kita og mga itlog. Dili mapunta malakansi kay natay itlog nga makuha. Moy ato ang silbing ginansya ug napoy ato arang kapital kini mga manok nato. Kini atong mga manok nagkadagko man kini, nagkabugak kini siya. Ug sa makaginansya gyapon jud kita. Dili jud kinang malugi. Ngira na siya na guys ang purpose jud sa pagbuhi og manok.